Cześć, siema i witam was wszystkich z tej strony Kowalek. Dzisiaj sobie zagramy w World of Tanks. Jeżeli ktoś nie wie co to jest za gra, niech sobie wejdzie w opisie. Zanim gra nam się załaduje, masz czas, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Ale jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to tam na dole jest taki czerwony guziczek i możesz go kliknąć, aby zasubskrybować mój kanał. Będziesz otrzymała powiadomienia o nowych filmach. Tymczasem trzeba poczekać. Robię krótkie cięcie. Cześć. Dobra, cześć, witam was na krótkim cięciu. Już zaczynamy grę. Dlatego to jest bardzo fajna gra. Każdy ma swoją perspektywę, żeby zobaczyć dźwięki. Najlepszą taktyką według mnie jest opanowanie bazy przeciwnika, ale rozwalenie ich też jest bardzo dobre. Jeżeli ktoś nie wie, o czym ja w ogóle mówię, to przejść sobie może trochę dalej i zobaczycie w środku mniej więcej o co chodzi. Teraz jedziemy na środek. To jest krzak, który jedzie. To też jest jeden z nich. Teraz jedziemy na niego. Jedziemy na nas. Teraz. Czemu go przyminęłam? Co się stało? Patrzcie. Weszło jak masło. Przeciwnik oberwał. Gotów do strzału. Nie widzę celu. Ja też. Dobra. Niestety razem nie zabiliśmy. No to wraca. Trzeba go dogonić szybko. Przynajmniej podwójnie jadę. Trzeba szybko dogonić jadę do końca wie skąd wyjadę. Mam go na celowniku. Straciłem cel. I wolno. Pierwszy krok. Chciałbym dzisiaj wygrać ten mecz. To jest mój pierwszy mecz na bitwie losowej. I w ogóle nie wiem jak to się gra. Czy gra są normalni gracze, czy jest online. Nie wiem. No, to ci po prostu. To zawsze się tam wyjechać. Tylko trzeba grać. Nie to się wyjechać. To chyba to jest tutaj podpiecznięcie. LOL. Cel namierzony. Klepa. Weszło jak masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak masło. To było epickie. Za to co ja zrobiłem, że zostawiła pod górę przed filmem. I zasubskrybować mój kanał. Po 8 chyba jeszcze go zabiłem. Jeszcze najsłabszy człowiek. Już w ogóle. Czekaj na środek. Ja jeszcze nie interesuję. Jadę okupować bandę przeciwnika. Bo teraz jak ktoś mi trafi, to już patrzę w formie, więc muszę uważać. Może zabiję tego bonu i może to wszystko. Mamy 12 kratów, mamy 8, no, jeszcze 3 zostało. Wow. Boom! Zniszczony. Koniec. Wyjdziemy sobie z bitwy. Zrobię krótkie cięcie i się widzimy na meczu już. Dobra, cześć. Już wracam w krótkim cięciu. Teraz zaczynamy na mapce, której nie lubię, ale taki czołg średni, czołg klasy średniej, w którym mogę dużo rzeczy, czym jeszcze
To jest swoich. To jest rękoma. To jest ta mapka, na której trzeba pojechać na jakieś miejsce i snajpić. Szczególnie tym czołgiem, bo ma dużo życia. Nie muszę grać tak dużo, ale dobrze sobie dzisiaj nie idzie. Dobra, to mam iść i snajpić. Będzie mam to robić. Nie mam to dobrze. Jechać i snajpić. Robić później. Jak on mnie widzi? Jak on mnie widzi? Co? Cel poza zasięgiem. Już po nas! Dziękuję, to by było na tyle w tym odcinku. Cześć.